Ӕфсӕддон сгарджытӕ абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Снысан ӕй кодтой ӕртынфыццӕгӕм май 2006 азы. Сӕ куыст у ахсджиаг ӕмӕ национ ӕдасдзинадмӕ хӕссы стыр ӕвӕрӕн. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты алыхуызон ӕвирхъау цаутӕ аиуварс кӕнынмӕ. Йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ссарынмӕ Намысы аллейы ӕрбамбырд сты Афганистаны хӕсты ветерантӕ, арӕнхъахъхъӕнджыты ветерантӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны бинонты комитеты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр ӕфсады инӕлар Василий Маргеловы цыртдзӕвӕныл. Василий Маргелов 20 азӕй фылдӕр уыд уӕлдӕфон-десантон ӕфсады командыгӕнӕг, нымад у элитон службӕйы бындурӕвӕрӕгыл. Адӕм ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы хъӕбатыр фӕндзайӕстӕм ӕфсады сгарджыты разамонӕг Александр Стецинайы ном. Уый уыди Цӕцӕны хӕсты архайӕг, хӕсты быдырӕй нал сыздӕхт. Ами ӕримбурданой туххӕй ма еци фсади кадӕртӕ ниууагъта ӕ цард. Махони аци бон мах ку не вот нӕ кӕстӕртӕ удта куд зӕгъдзӕнцӕ. Ма уой туххӕй аци бон ами юнармейцитӕ дӕр ами нцӕ, цӕмӕй уинонцӕ мах ци гъдӕуттӕ кӕнӕн нӕ не нсувӕртӕн цардӕй ка рандӕй, ӕ цард ка равардта сабурдзийнади туххӕй. Цӕмӕй етӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ есонцӕ ма сӕ удта сӕ кӕстӕртӕн дӕр куд имисонцӕ.